San. Pada zaman dahulu, kambing musisi memainkan flutnya di bawah pohon. Nada indah muncul dari sana, membuat seluruh binatang di hutan gembira. Aku mengalami hari yang buruk, tapi melodi flute yang indah itu membuatku merasa lebih tenang. Oh. Aku merasa sedih dan ingin menangis, tapi begitu aku mendengar melodi indah dari flute itu, sekarang aku merasa lebih tenang. Melodi dari flute kambing musisi membuat semua binatang di hutan menjadi tenang. Mereka semua tertidur. Apa yang terjadi? Kenapa semua jadi tidur? Nada flute tidak mempengaruhi serigala karena dia suka jenis musik yang berbeda. Sepertinya itu adalah flute ajaib. Jika saja aku bisa mendapatkannya. Aku lihat kau memainkan flute ajaib. Itu tidak benar. Aku hanya menyukai fluteku itu. Saat musiknya berhenti, semuanya terbangun dan mulai menguap. Aku akan menjadi kaya raya. Semuanya diam. Ini adalah flute ajaib. Aku akan membuat kalian semua tidur jika kalian bergerak. Benarkah? Bagaimana mungkin? Itu flute ajaib. Teman-teman, flute itu bukan flute ajaib. Kambing musisi sangat berbakat, jadi dia memainkannya dengan sangat indah. Iya, semua musisi sangat berbakat. Hentikan semua omong kosong itu, serigala jahat. Kembalikan flute itu ke kambing musisi. Kami ingin terus mendengar musik indahnya. Akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan menjadi raja hutan di sini. Hei, apa yang terjadi? Suara apa ini? Telingaku sakit. Flute ini rusak. Aku tidak mau lagi. Ambil saja.
Apa? Rusak katamu? Dasar pencuri? Ibu! Pada zaman dahulu, kambing kecil yang merupakan seniman ingin membuat lukisan warna-warni. Dia pikir menggunakan banyak warna akan membuat lukisannya menjadi lebih cerah. Pertama-tama dia melukisnya dan kemudian mulai menambahkan cat minyak. Dia memilih warnanya dengan hati-hati. Ini terlalu gelap. Dan ini terlalu terang. Ini terlalu kuning. Aha, aku sudah mendapatkannya. Lukisan anak kambing ini sangat indah. Lukisan pemandangannya tampak sangat nyata. Wow, Dick, menurutku lukisan ini luar biasa. Terlihat seperti seakan-akan kita ada di sana. Seakan-akan kita sedang mendaki gunung yang sangat tinggi. Apa rahasiamu? Pertama, kupejamkan mataku. Kau cobalah. Aku menggambarkan diriku berada di gunung. Aku bahkan bisa merasakan angin yang dingin. Brrr. Aku melompat ke atas batu. Baiklah, sekarang giliranmu mencobanya. Saat anak-anak kambing memejamkan mata mereka, membayangkan diri mereka berada di gunung, serigala jahat mendekati mereka. Dia memegang kuas dengan cat warna hitam. Dan saat aku siap, aku menghitung mundur dan membuka mataku. Mulai menghitung. 3, 2, 1. Saat kambing-kambing kecil membuka mata mereka kaget melihat apa yang terjadi pada lukisannya. Dan 0. Tapi, bagaimana? Lukisanku yang indah ini rusak. Menurutku ada yang sengaja melakukan ini. Ada bercak noda cat hitam di jendela dan ada tumpahan cat di luar. Kambing-kambing kecil bertekad mencari tahu siapa yang bertanggung jawab merusak lukisan ini. Lihat jejak kaki di tanah ini. Sepertinya aku tahu siapa yang melakukan ini. Tapi kita harus berhati-hati. Lagi pula kita tidak terlalu jauh dari rumah. Ibu pasti akan marah kalau kita pergi jauh-jauh. Tentu saja kita akan hati-hati. Oh, jejak kakinya berakhir di sini. Dan di sini tidak ada pepohonan. Sepertinya aku tahu siapa yang tinggal di sini. Kau serigala jahat. Kau yang sudah merusak lukisanku. Aku akan memberimu pelajaran. Apa yang kau bicarakan? Aku dari tadi melukis di sini. Aku sudah hampir selesai. Dan jangan dirusak. Tapi kau sudah merusak lukisan adikku. Kenapa kami tidak boleh melakukan hal yang sama pada lukisanmu? Kambing kecil mengambil kanvas itu dari serigala. Tapi saat mereka lihat gambarnya, mereka tidak tahu lukisan apa itu. Ini apa? Kau sedang melukis apa? Itu lukisan diriku. Aku tampan sekali, bukan? Kau jangan menyentuh lukisan itu. Kambing-kambing kecil saling melihat dan mulai tertawa. Ini aku kembalikan. Apa yang kau tertawakan? Lukisan ini sangat bagus. Apa kau iri karena lukisanku lebih baik darimu? Oh iya, tentu saja. Kau sangat hebat.
Apa kau pikir merusak lukisanku akan membuatmu menjadi seniman yang lebih baik? Aku bisa mengajarimu melukis kalau kau mau. Ayo ikut aku. Baiklah, aku minta maaf. Ajari aku melukis. Aku mohon. Aku janji tidak akan merusak lukisanmu.